Tuzan caan ah zaangfahnak ruangah kan hman dah lomi zan, crusade zan kan nak in hmangtertu a hmaisa in kan Pathian min sunglawi sin seh. Amen. Kei hi malten mah le mah thei awkternak kha tawite in run sim ka duh i, kei hi ka umnak hi Zonuam khua ummi ka si i, Lallam Hruai ti si i, Hruaite ti khalin in ko thei a si i, cun tuzan ah crusade nak ah ka rak tel, Pathian ka rak thangṭhat ngah ve hi ka lungawi tuk timi kha run sim hmaisat ka duh i, sile Pathian thangṭhatnak ah hla hnih ka rak tim i, ka rak timtuah i, hla hnih in sunzom in ka rak sak ding ti khal kha ka run sim thei ta duh. Sile hmaisa in Pathian tel lo cun tuini tiang kan dam hi Pathian i zaangfahnak ruangah a si, Pathian tel lo cun timi hla hmangin thangṭhatnak ka rak nei ding. Pathian tel lovin zoso a nung thei ding? Amah tel lo cun mi ṭonṭai cak lo kan si. Amah tel lovin zoso ei in thei ding? Leitlun lam tluan ah nun a kim thei lo. Pathian tel lo cun zianghman lo men kan si. Pathian tel lo cun tuah theimi kan nei lo. Tuini kan dinhmun kan thleng theinak khal hi Pathian zaangfahnak le duhdawtnak ruang a si. Siangpahrang ropi bik Solomon i fimnak a suahpi a si lo, Bawipa i pekmi a si. Leitlun nuam cennak le sual i a tluk hnu cun a tong lo nun lungawinak Bawipa i hnenah lo cun. Pathian tel lo cun zianghman lo men kan si. Pathian tel lo cun tuah theimi kan nei lo. Tuini kan dinhmun kan thleng theinak khal hi Pathian zaangfahnak le duhdawtnak hlir a si. Solomon i temple ropi le maksa kha Bawipa i sunlawinak i a suahsan hnu ahcun zianghman lo le hnawmhne men ah a cang i a sunlawinak cu Bawipa amah a si e. Pathian tel lo cun zianghman lo men kan si. Pathian tel lo cun tuah theimi kan nei lo. Tuini kan dinhmun kan thlen theinak khal hi Pathian zaangfahnak le duhdawtnak hi a si. Pathian tel lo cu zianghman lo men kan si. Pathian tel lo cu tuah theimi kan nei lo. Tuini kan dinhmun kan thlen theinak khal hi Pathian zaangfahnak le duhdawtnak hi a si. Pathian zaangfahnak le duhdawtnak hi a si. Maw mi aa pa, tuizan ah na thlarau laksak a si ding, na hmai thleng ding na thei maw? Ṭha ten zoh fiang aw. Tikcu caan na ta si lo, na duhdan in hmang tum hlah. Na hmai thleng ding ruat phah in na nun hmang thiam aw. Thaizun in lungawinak maw, riahsiatnak a rak phur ding na theih lo ruangah maw ka ruat? Thihnak maw nunnak lam na sawm, na lamtluan nunnak lam hril law na hrang thuthluk tuahtu na si. Hi leitlun le sung i thil a ummi hmuahhmuah in nei thluh in va um hman law, kumkhua hrang nunnak na neih lo cun na thlarau kumkhua thihnak lam panin a lo tlen suak thei lo ding hi leitlun thil in. Thaizun in lungawinak maw, riahsiatnak a rak phur ding na theih lo ruangah maw ka ruat? Thihnak maw nunnak lam na sawm, na lamtluan nunnak lam hril law na hrang thuthluk tuahtu na si. Kumkhua thihnak lam pan cu kan Pathian in siang lo ve, kan thlarau cu in petu amai hnen thlen hi. Kan Pathian hi lungthlitum kan hnen i neihmi a si. Tik le cu caan a liam hlanah thlarau hrang ruat in. Thaizun in lungawinak maw, riahsiatnak a rak phur ding na theih lo ruangah maw ka ruat? Thihnak maw nunnak lam sawm, na lamtluan Nunnak lam hril awknak hrang thuthluk tuahtu na si. Thaisun in lungawinak maw, riahsiatnak a rak phur ding na theih lo ruangah maw ka ruai? Thihnak maw nunnak lam na sawmnak lamtluan, nunnak lam hril awknak hrang thuthluk tuahtu na si. Bawipa in a thar in kan zapi hrangah malsawmnak pek sak hram seh. Amen. Amen. Hla in saksaktu singer Mai Hruaite parah tampi lungawinak kan nei a si. Tuah cun kan rak hngakhlap zetmi Thuthang Ṭha simnak caan si ding ih, Thuthang Ṭha in simsaktu dingah Reverend Joel Bawi Khrih hmin in kan rak sawm. Lungawi, tuizan caan ah hi tuufano group sung ih a ummi Bawipa ih tuufano rual nan zaten hmunkhatte ah caan hmang thei ding ih lam in hruaitu Pathian in nan zaten thluasuahnak a thar in lo pe cio hram seh. Amen. Lungawi. Le malte tuiṭum hi keimah tuan crusade ka rak neih ruangah minute 30 kan tlai, kan delay deuh ih, cumi par khalah zaangfah tein in rak theihthiam sak dingah vun sawm ka duh ih, amah lawngte caan hman rei kha kan tum lo ding ih, Pathian zaangfahnak in Malay lamah kum 10 lai pastor ih ka rak um zoh tikah ramleng boruak caan pek a har zia hi ka lo theihsak zet ih, curuangah caan tam caan rei rak hman kan tum lo ding ih, tuan ah Pathian zaangfahnak in Lepanchung AG, Assembly of God kawhhran ah crusade nak sunzan tuizarh ih nei ding ka si, tuizan kan rak thok ve ih, bulpak thlacamnak khalah in rak mang cio hram uh ti kha zaangfah ka lo dil. Cule lungawi zet tuiṭum ah hi hohatu pawl nan duhsaknak ka rak co ih, nau le tete Pathian thu ruang ih theih ciami maw, cule voikhat hmuh awknak tete tla kan si ding nain, tuiṭum ah caan kan hmang khawm thei ka lungawi tuk ti kha lungawi thu run lo sim ka duh. Cule cumi ah malte ka vun ther duhmi cu a hleice in hi hruaitu admin lam hmuahhmuah siseh, in rak pehtlaihtu hmuahhmuah siseh, tuizan ih a ra suaktu le cule group sung ih telnak ih a ra thiam hrih lotu nan zate par khalah Bawi Khrih hmin in lungawi thu lo sim ka duh ih, cule singer kan nei ding ti in rak sim tikah thlacamnak ah kan rak hlan ih, thuhla ka rak theih tikah hi thlarau lam ih kan nau Hruaite tla tuiṭum ah Pathian thu ruangah caan kan hmang khawm thei ih lungawi zet ti kha famkim lo celcel in lungawi thu run sim hmaisa ka duh si cu. Kawlram cu line hi a cui cu a ṭul ruangah ziang kha lo le ka rak ṭong hmanhmawh deuh kei. Nannih khal khan hmanhmawh deuh khan nan rak ngai mai kei ti aw. Tete khan run lo sawm ka duh ih, cule in rak pehtlaihtu khan rundamnak thu lam thawi pehpar aw ih in pehtlaih ruangah kei khal in theitawk in rundamnak thu lam tuizarh sungah rak simnak kan nei ding. Ziang ruangah tile thuhmaihruai ka vun rel ta duh. Rundamnak thu hi mi piangthar hrih lo, rundam a si hrih lo mi lawng ih ngai ding a si lo. Rundamnak a co zotu khal in kan ngai deuhdeuh, kan ngai tam a ṭul. Ziangah ti si le kan ngai tam deuhdeuhnak in kan rundamnak kha in fiangter deuhdeuh a si. Cuih rundam fiang sinsinnak in thlarau lam lungawinak le thlarau lamah thazaang thar in pe ih a hrang ih nun duhnak le ṭuan duhnak le pek awk duhnak tiang kan nunnak ah thlarau lamah thazaang thar in thlen ṭheu a si. Curuangah tuizan caan khalah rundamnak thu zan tein kan rak sim ding ih cule online lam hi duhsaktu tete an rak um nain kannih pakhat ah pastor kan si ih pahnihnak ah hmun dangdang ah mihlo run suak ih khualtlawng rero kan si tikah kan caan thawi a den awk lo ruangah hmun tampi ah caan kan rak pek thei lo mi a um. Cumi ah tuiṭum ah hi caan kan hmang khawm ka lungawi zet. Tuikum hi ṭum li te hrawng lawng caan ka hmang thei a bang online hi thok lamah khan Singapore Fellowship lam khan in rak duhsak i, cule kan nung baite ah nunlam hruaitu ṭha a karlak group kha ka vun cing ciah lo i tu nanmah si i, ka lungawi zet ti kha thuhmaihruai ah lungawi thu vun sim ta ka duhmi si. Le tuizan a zan khatnak i kan zaten kan zoh tlang dingmi i, kan zaten kan ruah tlang dingmi thu lamah kan rak lut cih ding i, a hleice in rundamnak hmuitin rundamnak lam hoi in theitawk rak sim kan tum ding a si ti kha keimah khal Bawipa in kawhnak le in fialmi thupi bikin ka ruat i ka lungawi. Le caan tam ka rak la lo ding i, tuizan i kan zoh dingmi, kan zate kan zoh dingmi hi Korin kuat hnih bung 1 cang 10 kha tuizan ah rak zohnak kan nei ding. Cumi ah ka lo theihter ta duh zaangfah tein tui kan ken tlangpi mi TEV lawng zoh loin phone sungah maw, Chin Standard le King James asilole Kawl a zoh theitu in Kawl maw, Mizo a zoh theitu in Mizo ti vek maw, zaangfah tein nan rak zoh bet dingah ka lo sawm. Ziangahtile tui ka siar dingmi hi a ṭongfang kha thleng ṭulmi a um ruangah ti kha hmaisa kan sim ka duh. Kan rak ngai tlang ding. Kei Chin Standard in ka rak siar ding i, Bible version kan neihmi a zaten a ṭha thluh. Cumi ah a hrang deuhnak tete kha kan rak zoh ding i, kan rak ngai tlang pei. Korin kuat hnih bung 1 cang 10 kan rak siar ding. Cui Pathian cun khuavek thihnak rapthlak ihsin in run suak zo. A le khanah pakhat kan hmu. Cui Pathian cun khuavek thihnak rapthlak ihsin in run suak zo. Atu khalah in run, tu timi a hmang. In run suak leh ding tiah amah cu kan rinsan. Le voikhat ka run siar hrih ke. Cui Pathian cun khuavek thihnak rapthlak ihsin in run suak zo. Atu khalah in run, in run suak leh ding tiah amah cu kan rinsan a si. Tuizan caan ah rundamnak a hrampi a simi Pathian in ziang vekin in run suak timi pathumte a tawinak zawngin rak zohnak kan nei tlang ding. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian in a tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Le tuizan i kan zoh dingmi a pakhatnak ah a ṭongfang kan rak pathum kan hmu. Kha tuizan ah pakhat teten kan rak la ding. Thaizan lam khalah thuthum, thuthum teten kan rak feh ding i, mi tampi buainak le an feng lomi tuiṭum ah theitawkin Pathian bomnak rinsan in rak zoh kan tum ding. Le tuizan i ka rak siarmi ah khan ka duh zetmi cu, cui Pathian cun khuavek thihnak rapthlak ihsin in run suak zo a ti. Mizo Bible ah in rak theithiam hram uh zaangfah tein min chan chuak tawh a, in run suak zo ti ṭongfang Mizo ah khan a hmang ve ding. A ziang kha lo le King James khal nan rak zoh ke, version kan neihmi tete kha kan rak zoh khawm ding. Hitawk i ṭongfang a hmanmi ka duh zetmi cu thihnak a ti men lo, thihnak rapthlak a ti. Asile zaangfah tein tuizan ah ka lo sut hai nik ding i, leitlun dan ah ziangvek thihnak ha rapthlak na ti maw? A liam ciami Malay lam pastor ka rak ṭuan lai ah khuala ruangah mi pakhat cu a hngawng in a thlai thataw i, cun leiba neih ruangah anmahte zinghnam si in ti vek tla, nupi ṭhen ruangah thih si ei ti vek tla, cun kanmah ram lala khalah tampi thihnak thu ah meisai kangmi maw, culo sia tui kan ram boruak ah rel a nuam lo nain boruak sia nen ngahmi lakah tel nan theithiam mai ding i maw? Cuvek tete hi a um, tidai thi, accident i thi ti ve. Leilung tlun dan ah cun cuvek i thi hi thihnak rapthlak kan ti ṭheu. Asinain kan Bible i a relmi thihnak rapthlak cu kan taksa kan thih i thlanmual kan thlen i thihnak rapthlak a ti lo. Tuizan i kan siarmi thihnak rapthlak cu Adam tluksiatnak ruang i maw, ziangtluk thil ṭha kan tuah le kan zuam khal i luat thei lomi hremhmun thihnak, kumkhua thihnak hremhmun in thlentu ding ka thihnak rapthlak a timi si. Curuangah tuizan caan ah Bible a simmi ka duh zetmi cu Mi piangthar kan si ruangah leitlun natnak le leilung tlun harsatnak le taksa thihnak, thlanmual thihnak khal in kan luat kherkher lo tla si men ding. Asinain rundam kan co a sunlawi tuknak cu nikhat khat ah kan taksa cu thlanmual thihnak a thleng leh ding nain thlanmual hnak hmanh ih a rapthlak sawnmi kumkhua thihnak hremhmun sung ihsin Jesuh Khrih in in runsuak zo a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi a thei fiangtu kan si ding ih tuizan ah duhsak zetin hmaisa bik kha run sawm ka duh. Le, a si le, malte kir sal a ṭul ding. Ziang ruangah so hi thihnak rapthlak cu a thlen? Nangmah ih raza hmawm, nangmah ih kuak fawh, nangmah ih zu in, nangmah ih thil ṭha lo kan tuahmi men parah a si lo. Cumi cu an pianthar lo le misual thuṭhennak, tokham bar thuṭhennak cu an tong leh ding. Asinain hi thihnak rapthlak a thlennak san ih ziang ruangah so? Nangmah le keimah ih kan tuahmi parah si loin kan rak tuah hlan hmanin Adam tluksiatnak in Rom bung 5 cang 12 ah hi thihnak rapthlak hi leilung tlunah a rak thlenter zo ti si. Maw? Cucu tuizan ah hmaisa kan theih tlak dingah ka duh. Hi thihnak rapthlak hi Adam tluksiatnak in leilung ah a rak thlenter zo. Curuangah kan duh ah duh lo ah hi thihnak rapthlak hi minung hmuahhmuah parah a thleng ti kha Baibal in fiangtein in sim a si. Sikhalsehla tuizan ah ka duh zetmi cu ziang a si ti si le kha, cuih kan duh lo zetmi thihnak rapthlak hremhmun thihnak a rung thlengmi cu Jesuh in ziang vekin so in rundam zo? A Baibal siarmi kha zaangfah tein rak ngai ṭha rih aw, zaangfah ka run siar sal nek ding ih. Cuih Pathian cun a ti, khavek thihnak rapthlak sung ihsin in runsuak zo a ti. Ṭongfangte kha rak ngai ṭha uh law. Curuangah rundamnak kan co hi kan thih hnu le ka thei leh ding, ka fiang leh ding ti men a si lo. Kan dam lai rori ah kan feng le kan co ding ih Pathian duhdan a si. Hi voikhat ten sim sal ka duh. Mi tampi in kan thih hnu le a fiang lo ding sawm siapa an ti. A si lo. Kan dam lai rori ah kan theih feng ding, kan dam lai rori kan co ding, kan dam lai rori ih rundam kan si ding ih Baibal ih zirh dan a si ti kha thuhmaihruai ah kan zatein theih tlak nungnak duhsak zetin run sawm ka duh. Le himi thu ah thihnak rapthlak kan timi ah mi tuah ka rel. Adam sualnak cun thihnak rapthlak a thlenter ih khaan thihnak men a si lo. Kan dungah nupinu pakhat ka vung thi ke, ramleng um a si maw, ramleng kan um lai thu a si. Kan Laimi ruahnak hi a mak tuk ka ti. Zikhe tetta sungah tu ramleng ah cun khi ni hnih ni thum lai an ret cu. Cucu a reltu kha ramleng ka ti Rengkun ah si maw, kanmah taksa dan ih ka sungkhat nai vai si. A pasal a thi. A pasal thi an ret dan kha a thei ih ziang kha lo le kei cu Tahan lamah in hruai tlung o. Rengkun ah kan lo cawm ke a nuam sawn. A duh lo, ziang ruangah ti an sut. Thil dang a si lo. Na pa ih thih kha Yikhe tetta sungah ni thum lai an ret ih amah lawng kei khavek ih in ret cun ka ning a ṭih ding, ka ngam zek lo a ti. A fanu in, "Ka nu, na thi awk ah ziangtin so na ṭih theih nawn ding?" a ti. Ka theih rori mi si maw? An el a ciamco ve. Rel ka duhmi cu leilung tlun minung Satan hi a fim tuk ka ti. Leitlun minung ih ṭih hna kan thiammi cu thlanmual thihnak lawng ih ṭih hna kan thiam. Taksa kan nat lawng ih poi kan ti. Taksa thihnak, thlanmual thihnak in thlentu lawng kan ṭih. Asinain kan Baibal ih a danglamnak cu taksa natnak men a si lo, taksa thihnak men a si lo. Kumkhua thihnak rapthlak hremhmun kan thlen ding kha Baibal cun ralrinnak in pe a si. Cumi cu tuizan caan ah uar takin thuhmaihruai ah run lak ka duh. Hla khalah in run sawm. Tuizan rori ah na nunnak lo la bang ta seh, na thlarau tuizan kan thusim dingmi parah aw, kan rak peh vivo ding. Le cuti si le cuih thihnak rapthlak sung ihsi cun Jesuh in ziangtin so in rundam? Baibal ca rak hminsin hram uh, kan rak zoh tlang ding. Isaiah bung 53, cang 5, cang 6. Isaiah bung 53 cang 5 cang 6 khanah ka run siar ding. Kha kan zaten tuuhlo bangin kan duhnak ah kan pial. Cule kan sual man cawhkuannak cu amai parah maw a ṭhum ṭheh a ti. Hitawkah nau le nan zaten nan fiang dingah ka duh pakhat ka van siar lawlaw ke. Thuthang ṭha John bung 1 cang 29, Jesuh ih ṭongmi maw, Jesuh ih parih John ih ṭongmi maw, zohhnik uh, leitlun sual a phurtu Pathian tuufano khi a ti. Le tuizan caan ah ziang ha ka rel duh? Leitlun sual a phurtu a ti tikah tuizan ih nau le minung 40 leng a umtu nan zaten Jesuh in a phur timi ziang ha si? Kan dungzarh ah rawngbawltu tinran kan nei ih subject pakhat ka rak zirh ve. Hi thu ah napin suinuinak kan nei. Jesuh in thinglamtah na sual a lo phurhsak kan ti si kho. Asile na thinlung ten i rak sang ni ko. Nan pastor cio le thlarau lam in a rinsanmi pakhat khat rawngbawltu Pathian hnaṭuantu khi anmah ah thinheng theinak, mihuatnak, duhhamnak sual a um lai kem? Um tuk lai e. Asile so Jesuh cross in phurhsakmi Isaiah bung 53 cang 6nak ih tual khat lonak a relmi kha Hebrai ṭong ah cun AVON, Avon timi a hmang. A rel duhmi cu, Avon timi cu a sualnak hman khan cuih sual ruangih cawhkuannak, Pathian thuṭhennak kha a rel duhmi si. Ruah kanmah ahcun Adam sual um lai hmansehla, Adam sual ruangih hremhmun in thlentu ding Pathian thinhengnak sung ihsin Jesuh Khrih cun ai in awhsak ih in rundam zo sawn a si. Kan Pathian sunglawi seh. Himi te na theih dingah ka duh. Pathian thinhengnak, sual man cawhkuannak kha cross ah in phurhsak zo. Kolosa bung 2 cang 14 rak hminsun uh. Kan sual leiba, Adam ruangih a ra thlengmi kumkhua thihnak hremhmun in thlentu ding leiba kha Jesuh in cross ah in samsak thluh zo, in kuansak thluh zo. Curuangah John bung 19 cang 30 ah ka rak feh zet zo men rak hminsin uh. Jesuh in ziang a ti, ka ṭheh zo a ti. Ziang so a ṭhehmi? Adam ih sual man thihnak rapthlak a thlentermi kha Jesuh in cumi sung ihsin ka lo run suak zo. Tuizan caan ah kan zaten cumi cu a pakhatnak ah Bible kan rak siarmi, cuih Pathian cun khavek thihnak rapthlak sung ihsin in run suak zo timi pakhatnak sim duhmi cu sual man thihnak hremhmun sung ihsin kannih cu Pathian zaangfahnak ih rundam zomi kan si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah ziang ruangah so piangthar tampi hremhmun tlak an phan lai? Ziang ruangah so ka piangthar an ti nain an sunglam nun ah ṭihphannak thup an neih lai ti si le, sual man thihnak sung ihsin kei cu in run suak zo timi thangṭha an nun ih an theih fiang lo ruangah a si. Curuangah duhdawtmi tuizan caan ah Adam ih a thlentermi sual man thihnak sung ihsin, hremhmun thihnak sung ihsin nang le kei hi run suah zomi kan si ti hi a pakhatnak ah tuizan caan ah kan theih tlang dingah vun tarlang ka duh. Ka duh zetmi Bible ca rak hminsin hram uh. Rom bung 6 cang 23. Rom bung 6 cang 23. Ka rak siar ding. Sual man cu thihnak a ti. Cucu Adam ih a thlentermi si. Sual man cu thihnak. Asinain Kawl Bible ah cun ဘုရားသခင်၏ဆုကျေးဇူးမူကား ti. Pathian ih zaangfahnak thilpek cu kan Bawipa Jesuh Khrih ah kumkhua nunnak a si a ti. A rel duhmi cu ziang so kha kan vun ngai ṭha ding. Adam thawi kan pehzom awknak ah cross ah Pathian in a cemter zo. Cu cu zumnak ruangah Fapa Jesuh in pehzom zo a si. Curuangah Fapa Jesuh a pehzom zotu hrangah cun sual man thihnak kan parah thleng ding a um nawn lo. Cumi sung ihsin run suah zomi kan si. Kan Pathian sunglawi seh. Hi duhdawtmi tuizan caan ah hi thuthang ṭha hi na nunnak a thar rori na rak theih dingah duhsak zetin run lo sawm ka duh. Curuangah a pakhatnak ah Pathian in ziangtin so in run suah? Maw, khavek thihnak rapthlak a timi hremhmun thihnak meilipi sung ihsin nang le kei hi run suah zomi kan si. Hremhmun tlak phang le ṭih ding kan si nawn lo ti kha a pakhatnak ah vun sim ka duh. Le ka rak ṭhum cih ding. A thuhnihnak ah A ṭongfang ka run siar ke. Atu khalah in run a vun ti. Pale, vun ngai hnik uh law. Atu khalah in run a ti. Ka lo rundam zo, in tanta men lo. Atu khalah ka lo run, in run ziangah so? Na pianthar, ka pianthar hnu khalah kanmah ah Adam mizia timi Adam sual hi kanmai taksa kan nun ih a um lai ruangah hi sual man thihnak cun kan luat nain a ṭongfang rak hmin sin uh. Sual thil ti theinak cun kan luat hrih lo si. Kha ka van sim sal ding. Sual man thihnak cun kan luat zo nain sual thil ti theinak lakah cun nitin kan nung lai si. A bang lo maw? A pakhatnak cu punishment of sin. Sual man thihnak. A pahnihnak cu the power of sin. Sual thil ti theinak lakah zumtu nitin a nung laimi kan si. Le kan fiangnak dingah rak ngai ṭha uh law kan zaten. David siangpahrang Pathian ih ka lungtong a timi kha Pathian hmai ih a vung sual ngaingai cun, Pathian fa a si, rundamnak cotu a si. Asinain Pathian hmai a vung sual ngaingai cun a nunah ziang buainak so rung thleng? Zangfahten Saam 51 ka run lo siarsak ding. Rak ngai hnik uh. A pakhatnak ah ziang so a pakhatnak ah a nunnak ah thleng? Cang 11nak ah kha, na hnen ihsin, ka hnen ihsin na Thlarau Thianghlim hi la hram hlah aw a ti. Thukam hlun ahcun Thlarau Thianghlim in a rak umpi, a cencilh hrih lo. An sual le a tlansan, an sual le a dungtun, an sual le a suahsan. Kannih thukam thar zumtu pawl cu Thuthangṭha John bung 14 cang 16nak ah voikhat in umpi hi kumkhua daih a si a ti. Kan Pathian sunglawi seh, a sunglawi tuk khami te kha. Maw? Efesa bung 4 cang 30 ah kennak ni tiang a lo umpi ding a ti. Asinain maw kha ngai ṭha uh law, nitin sual thil ti theinak in kan nun in ti buai pang a si le, cuih Thlarau Thianghlim cu kan nun ah hna a ṭuan thei nawn lo. Efesa bung 4 cang 30 ah a riah nan siatter a ti. Thessalon kuat khat bung 5 cang 17, 18, 19nak ah Thlarau Thianghlim nan mitter a ti. Curuangah nitin sual thil ti theinak, sual huham cun zumtu kan nun ih Thlarau Thianghlim hnaṭuannak hi maw kan nun ah um nawn lo ding khan in ti buai, in hnaihnok ti kha Saam 51 cang 11nak ah fiangten kan hmu. Curuangah mi piangthar nun ih thupi tukmi cu Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak nei ih Thlarau Thianghlim ih hruaimi, Thlarau Thianghlim in cencilh lawng a tawk lo, a hruai theimi, a zirh theimi, a thunun theimi kan si ding a thupi tuk. Si lo in nitin sual huham thil ti theinak, kan mit duhnak, kan ka duhnak, kan hna duhnak, kan thinlung duhnak kan thlun pang a si le, Thlarau Thianghlim kan ti riahsia ih Thlarau lamah kan nun hi a hlim thei nawn lo. Maw? Curuangah hla ka sak ka thaw lo na ti kha mangbang aw hlah. Ai na thawt lo caan te kha a ti thawtu Thlarau Thianghlim na ti riahsiat laifang a si. Baibal ka siar a va thaw lo ve na ti kha mangbang ding a um lo. Baibal siar a lo thawtirtu Thlarau Thianghlim na riahsiatter ruangah a si. Ziahso ka thlacam hi a va bultut to ve, a va thaw thei lo ve na ti kha mangbang ding um lo. Khai na thlacam a lo pawlkomtu Thlarau Thianghlim na ti, kan ti riahsiat ruangah a si. Cun tuizan caan ah zumtu kan zaten Thlarau Thianghlim in cencilh lawng a tawk lo, a riahsiat zawng kan ṭong, kan ruah, kan tuah lo ding a ṭul. Sual huham thil ti theinak in cuih Thlarau Thianghlim ih in pawlnak cu in siatsuahsak ṭheu si. Aw, in sual, in siatsuahsak ṭheu si. Curuangah Pathian mi pakhat ih ṭongmi, ca nganmi Thlarau Thianghlim ih pawlnak, Fellowship of the Holy Spirit timi a nganmi ka duh zetmi ah ziang a ti. Zumtu kan nun ih kan comi, pianthar hnu ih kan comi nitin nun ih thluasuah tum bik cu Thlarau Thianghlim ih pawlnak hi a si a ti. Vun ruat uh, thaw duah do mai. Hla kan vun sak khal le khum duah dawn kan sak. Baibal kan vun siar khal le kan siar, Pathian aw thei ko kan vun siar ngah. Cutluk zumtu nun sunglawi um lo ding. Hrekkhat cu maw tuta kum cem kan nei i, kum thar ruangah Bible siar i kan thar ciamco i, hrekkhat cu kum thar a rung reh le sualhlannak ihsin suak thei nawn lo in Egypt sal ah an tang ringring maw? Cu ruangah Bible hi kum thar ruangah siar ding kan si lo. Pathian thuduhnak taktak i siar a ṭul a si. Maw? Ka vun siar hrih ding. Cang 12nak rak ngai uh. Ka run siar ke. Na rundam lungawinak cu i pe sal hram aw, a ti. Nitin sual huham thil ti theinak in ziangso in siatsuah? Sual man thihnak hremhmun rapthlak cun kan luat zo. Asinain kanmah ih a ummi sual thil ti theinak in rundam lungawinak, thlarau lam lungawinak hi in siatsuahsak a si. Hihi a va poimawh lawmmam ve. Cucu si mi tampi nun tibuaitu, an rundam lungawinak a vung ziam a si le rundam co nawn lo ah an ruat aw. Ka piangthar lo maw si an buai? Ziang ruangah an rundam lungawinak kha anmah an tep nawn lo. Cuvek tla tuizan ah kan um ding a phan a um tuk a si. Maw? Rundam lungawinak, vanlam lungawinak, sunglam nun ih lungawinak. Curuangah mi piangthar ih kan comi hmuahhmuah lakih sunglawi tukmi lakih telmi cu lenglam ziangvek kan tonmi danglam rero khal sehla, Pathian ruangih sunglam rundam lungawinak kan comi hi thluasuah tampi lakih a sunglawi tukmi thluasuah a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah Satan a fim tuk ih sual man thihnak rapthlak hremhmun ah cun i thlenter thei nawn lo. Asinain rundam fa kan nun buai dingah kan nun ih rundam lungawinak hi laksak in tum ringring a si. Siatsuah in tum ringring a si. Aw, tuizan caan ah hi na rundam lungawinak te hi na hlohter pang maw? Tuizan ah ṭha tein ruat sal dingah Pathian thu hmangin run lo sawm ka duh ve. Ka vun siar peh hrih ding, rak ngai hnik uh law, kan zaten a hnuai ah cang 15nak rak ngai uh. Maw Bawipa, ka hmur pawl ong awla ka ka in nangmah thangṭhatnak a langter ding. Ngai hnik uh law, David hi awnmawi a duh tuk, hlasak a duh tuk, Pathian thangṭhat nuam a ti tuk. Asinain sual thil ti theinak ih a nun a vun ti buai cun a ṭingṭang a tum thei nawn lo, hla a sak thei nawn lo. A nun hi a ro in a ro fialfial ih a ka hman Bawipa thangṭhatnak ah a ang thei nawn lo si. Maw? Tuiṭum a khua nan um pang le in rak ngaidam aw la. Zarh hmaisa lamah Tuingo lamah camping crusade kan rak peh rero ih kan camper pakhat ṭongmi ka theihngilh thei lo. Chhandamtu min hruai zel rawh ti kha voi li voi nga in vun au ih cucu camper tu cu a run piangthar zo ih maw, a pianthar hlanah si. Hla hruaitu ih hnenah hla hi voi khat uluk takin sak aw la a tawk, nolh zeuh zeuh a ṭul lo a ti maw, a hro ciamco ih ka hnih a suak lamlam. Voi khat uluk takin sak aw la ti, uluk tak ih sak teh ziangvek lehlam a si ding ka ti, ka ruat nasa maw. Voi khat uluk takin sak aw la a tawk zo a ti. A si lo, Pathian in bawl cun kan nun, Pathian thawi kan pehzom awknak a ṭhat cun kan ka in thangṭhatnak hla cu a suak mai a si. Kan Pathian sunglawi seh, a sunglawi tuk ka ti kha duhdawtmi ruat uh. Kan ka in Pathian thangṭhatnak hla a suak mai, kan sunglam nun hin Pathian a thangṭhat mai kha. Curuangah tampi a um ding nain ka vun kir sal ta ding. Taksa lamah teh ziang si lo. Cuih Uriah nupi Bathsheba thawi an neihmi fate cu Bawipa in a thihter, a duhtawk lo, a innsungah thihnak a thlenter ih cuih a tuah sualmi parah Bawipa ih nunsimnak tiang a tong a si. Curuangah zumtu sual huham thil ti theinak in kan nun in ti buai tuk a si le, cumi sung ihsi Bawipa in in laksuahnak dingah voi tampi cu kan parah nunsimnak a thlenter ṭheu a si. Maw? Nunsimnak a thleng ṭheu ti kha hinah kan zaten amah thawi pawlkom awk a duh, a aw theihter in duh. Baibal siar kan thlahthlam, thlacam kan thlahthlam cun kan nun ah ziangtin si maw, mangbangnak, thinharnak, tuarnak pakhatkhat Bawipa nunsimnak a rung thleng. Thil dang ruangah si lo. sual huham thilti theinak lak ihsin a hnenah kan kir sal theinak ding hrangih Bawipa ih in kawhnak si. Curuangah cumi lak ihsin Bawipa in ziang hmangin so in run? A Thlarau Thianghlim hmangin nitin, a thutak Baibal hmangin nitin sual huham thilti theinak lak ihsin in run a si ti kha pahnihnak ah vun sim ka duh le a pathumnak ṭongfang kan rak zoh hnik uh. Kan caan sau tuk pang ding. Ziang a si rak ngai uh. Cuih Pathian cun khavek thihnak rapthlak ihsin in run suak zo. Atu khalah in run, a pathumnak ah in run suak leh ding tiah amah cu kan zum a si. Ziang so a pathumnak ah a rel duh? Himi thu cu malte harsa ding, rak ngaithla uh law. Tunah leilung tlun hi kan caan neta lam kan pan rero. Maw, Baibal zawng khal in US lam thil cang kan thei thluh, kan caan a tawi tuk, cipciar ka rel lo ding. Cumi ah zumtu kan siarhlawk tuknak cu tunah Jesuh a rat hlan tiang rak nung lo, rak thi, thlan ah a rak thlengtu kan si khal le, kan taksa cu thlan ah thleng khal sehla, kan thlarau cu Bawipa hahdam tein a rak cawl ding. Kan rak nung lai si le, Bawipa in a hnenah thihnak tep loin in hruai lai ding. Baibal cang rak hminsin uh. Thesalon kuat khat bung 4 cang 13, 18. Thesalon kuat khat bung 4 cang 13, 18. Ziang a ti? Bawipa Jesuh a rat sal tikah kannih a hnen ih a cawlmi pawl tho sal dingah maw, kan thlarau a run ṭumpi ding ih kan thihnak thlan par rori ah rak hminsin hrih uh. Korin kuat khat bung 15 cang 51 ihsin 58. A hleice in 55nak ah Paul in ziang a ti? Zumtu a thi pawl kha an thlan ihsin an tho sal ding ih, cule maw thihnak khui ah sawn na mi nehnak, maw thlan khui ah sawn na turte tiah thihnak parah nehnak famkim kan co ding ih, cutin Bawipa in runsuahnak famkim cu kan co ding a si ti kan Pathian sunglawi seh. Tunah cumi cu kan co hrih lo. Natnak in in neh lai, sual in in tibuai lai, harsatnak in in neh lai, maw, thihnak tiang khal kan parah a thleng lai ding. Asinain zumtu kan siarhlawk tuk cu kan thihnak thlanmual rori khal hi thihnak nei kan thawh sal lehnak ding, runsuahnak famkim kan co lehnak ding hmun ropi a si. Kan Pathian sunglawi seh. Hmun sunglawi, cutluk ih kan hmailam ih sunglawi ummi cu a va sunglawi em. Duhdawtmi, tuizan ah kei ka subject hi tuiṭum cu rundamnak kan sim ruangah thih hnunun a si. Life after death timi. Zumlotu an thih hmunah ziangvek an hmai a thleng ding, zumtu pawl te kan hmaiah ziang a thleng ding ti thih hnunun ka subject a si. Curuangah tuizan caan ah kannih zumtu hrang lawngah tawinak in ka vun rel ding. Kan rak thi pang, thihnak thlanmual kan thleng a si zaten rak ngai hnik uh law. Zumtu cun thihnak le thlanmual hi a rapthlak zawng le a ṭih zawng lawnglawng ih hmu ding kan si lo. Ziang ruangah kan taksa thihnak thlanmual hi Jesuh nehnak famkim in pe lai ding ih, thlan le thihnak rori khal neh in, nehnak thawn thlan parah kan au suak lai ding tiah mitui ka tarmi Korin kuat khat bung 15 cang 55nak ah fiangten in sim a si. Curuangah kan hmailam ih a thleng dingmi thawhsalnak ni sunglawi famkim tak ih in run lehnak ding hi ngak rero kan si ruangah cumi kan thlen hlan sungah 58nak Korin kuat khat bung 15 ka rak siar uhla, tlu lo dingin hnget tein rak ding uh. Pathian hna kha teimak suan rak ṭuan uh, tiah a netabik ah Paul in in sawm a si. Baibal na siar ih curuangah ti na hmuh asile, siar peh lo khan a tlunah kir sal lawk aw. Maw? Korin kuat khat bung 15 cang 58nak ah a ṭong kha curuangah ti na thawk. Ziang ruangah? Tlunlam hmuahhmuah ah zumtu a thimi pawl thihnak nei sunglawi tak ih kan thawhsalnak ding thu fiangten in sim a si. Voikhat ka sim sal ding. Kan thihnak thlan par rori ihsin, aw thihnak khui ah sawn na mi nehnak, thlan khui ah sawn na turte tiah nehnak famkim thawn Jesuh Khrih in run suak lai ding a ti si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi a theifiangtu pawl cun thlanmual hi a ṭih zong, a rapthlak zong in an la lo. Kan thawh lehnak ding hmun sunglawi, nehnak famkim kan co lehnak ding a si ti zumnak in fiangtein an thei a si. Curuangah tuizan caan ah duhdawtmi kan zaten himi Pathian ih a fale pawl in runsuahnak phun thum hi kan theihfiang dingah a va thupi ve. Cumi zumtu kan thawh lehnak ding thu kha zaangfah tein Baibal cang netabik a rak ngan nik u. Thupuan bung 20 cang 6. Thupuan bung 20 cang 6. Ka run siar ding. Thawhsalnak hmaisa ih a teltu pawl cu mi thluasuak le mi thianghlim an si a ti. Ziang ruangah hmaisa a rel? Zumtu pawl kan tho hmaisa ding ih, zumlotu pawl cu tokham va thuṭhennak ah neta an tho thluh leh ding. Kannih hmaisa ih a rak thotu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangah kha ra ngai nik uh law, thih hnihnak in an parah thu a nei nawn lo ding a ti si. Kan Pathian sunglawi seh. Thih hnihnak cu ziang so? Hremhmun thihnak rapthlak in an parah thu a nei nawn lo ding a ti. Ka tuizan caan ah thih hnihnak hremhmun kan par ih thu a neih nawn lo ding a si le, thlanmual thihnak ih zumtu ih hrangah cun a ṭih zong, a rapthlak zong hlir ih lak ding a si lo ti kha tuizan ah hin a kharnak lamah run rel ka duh a si. Le thukhatte ka vun ṭongtak ih caan lam ka rak pan ding. Zumtu kan si ahcun thlarau vakvai hi pom ding kan si lo. Khal ra ngai ṭha to kharnak ah. Thlarau vakvai cu ziang so? An thih hnuah cuvek kan hmu, khavek kan hmu, cuvek thawm kan thei ti kha zumtu cun zum ding kan si lo. Ziang ruangah ra ngai ṭha u. Milian pa a thih ve tein Luk bung 16nak ah maw, hell ah a thleng ci a taksa cu an phum a ti. Lazarus a thih ve tein vancungmi pawl in Abraham ṭaang ah an hruai ci. Luk bung 23 cang 43nak ah thinglamtah par ih misual pa cu Jesuh a zum ve tein Jesuh in tuihni ah Paradis ah kan um tlang ding a ti. Hebrai bung 12 cang 22, 23nak ah tunah mithianghlim pawl cu van ah an um zo a ti. Curuangah ngai ṭha u, hi tute nan thei dingah ka duh. Zumtu cu a thih tikah leilung tlunah a thlarau a vakvai men lo. A taksa cu phum in a um ih thlarau cu Bawipa hahdam tein a cawl zo. Leilung tlunah thlarau vakvai a um lo ti kha tuizan ah a thar in lo theihter ka duh. Asile kan dungah khua pakhat ah crusade kan tuah. Siapa, kan lo el cu si lo nain in ti kha kha in elnak a si maw? Kan lo el cu si lo nain ka nu ih thih ṭum ah cuvek thawmvang kan thei. Ka pa a thih hnuah cuvekin a hmuihmel kan hmu in ti. Minung panga lai an rel. Nanmah ta tongka nan um men ding. Asile kha Baibal ka lo siarsak ding ti. Rak hminsin uh. Korin kuat hnih bung 11 cang 14. Korin kuat hnih bung 11 cang 14. Ziang a ti? Mangbang hlah uh a ti pakhatnak ah. Mangbang hlah uh. Cuvek hmuihmel le thawmvang nan thei le mangbang hlah uh. Satan rori hman vancungmi tleu vekin a thleng aw thluh thei a si a ti. Curuangah a thi zomi pawl ih hmuihmel le thawmvang hmangter a ti hnaṭuantu hi Satan hnaṭuannak a si. Zumtu pawl cun mithi an um caan ih thawmvang le khavek kan theih le anmah an si nawn lo. Harsat thlan ah kan phum, an thlarau cu van ah, mi piangthar lo pawl cu hell ah an tla, an taksa kan phum, annih khal thuṭhennak ni ah an tho leh ding. Leilung tlunah nikhat hman an caam nawn lo, thlarau vakvai um lo si ti tuizan a kharnak ah run rel ka duh a si. Ruangah duhdawtmi kan zaten netabik ah Pathian ih in runsuah dan phun thum kan rak rel. A pakhatnak ah khavek thihnak rapthlak sung ihsin in runsuak zo a vun ti. Tuizan ah mi piangthar pawl cu lei ah kan um lai nain kumkhua thihnak hremhmun rapthlak a thleng dingmi sung ihsin Thuthang ṭha in in runsuak zonak fiangten in theihter zo a si. Kan Pathian sunglawi seh. Kanmah sual a um lai, leitlun khalah kan famkim lo nain hi sual man thihnak kan par ih thleng dingmi hmuahhmuah Jesuh Khrih in cross ah a zaten a thihpi zo. Kan parah sual man thihnak rapthlak thleng ding a um nawn lo ti kha pakhatnak ah sim ka duh. A pahnihnak ah, asinain Kanmah ih sual a um laimi hin in tibuai thei lai. Sual huham thil ti theinak in in tibuai thei lai. Ziangvekin Thlarau Thianghlim in kawlnak in siatsuah thei lai. Zumtu kan lungawinak in siatsuah thei lai. Pathian thangṭhat thei nawn lo ding kan nun hi cau ko, ro ko in tuah thei lai si. Cuvekin na um pang asile mangbang aw hlah. David vekin a ranglam in Bawipa nun kekkuai in tlan lut awla, cuih sual a lo tibuaitu lak ihsin Bawipa in a lo run suak ding ih, amah thawn pawlkom awknak ṭha kan nei sal ding. A pathumnak cu hmailam khalah in run ding a timi cu the presence of sin. Sual umnak hmun hi khawvel ihsin Bawipa a hnenah kumkhua in hruai lai ding a si. A nak thih zo a si khal le, thihnak khaan par rori ah nehnak famkim in pe ke, sunglawi takin kan tho sal ding ih, hnenah kumkhua famkim in runsuah kan um lai ding timi kan hmailam ih runsuah lehnak ding hi tunah zumnak in kan thlir a si ti kha tuizan caan ah vun theihter ka duh. A tawinak in kumkhua thihnak, hremhmun thihnak rapthlak ih zumtu cun ziangtik hmanah kan tlaknak ding, kan thlennak ding a si nawn lo si. Kan Pathian sunglawi seh. Hi thihnak rap sung ihsin Pathian cun kumkhua daih in run zo. Asinain nitin kan nun ralrin a ṭul. Ziang ruangah kanmah ih a um laimi kan sual hin in tibuai thei lai si. In tibuai lonak dingah Baibal siar thlacamnak le Thlarau Thianghlim hruainak hnuai ah kan nun kan hman a ṭul. A pathumnak ah ziangvek sual tibuainak le ziangvek ih harsatnak leitlun kan par a thlen si khal le zumtu cu kan hmailam ah famkim in runsuah lehnak ding, thihnak rori khal kan leh lainak ding runsuahnak ropi a hngaktu kan si. Cumi ni a hngaktu hrangah cun vanlam thlir in leitlun ah amai hrangah theitawk nung dingah Bawipa in in duh a si ti kha netabiknak ih kan rak hlawm awk theimi sisehla, tuizan ih Pathian ih in runsuahnak thu kan simmi hremhmun thihnak rapthlak sung ihsin in runsuak ih a hnenah kumkhua um ding ih in runsuak leh ding ih thu in tiamtu kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amen. Amen.